Okay, in the morning, we began the study by looking at the line of Eden. And then I spoke about what happened in Eden and when sin came about, we begin to see inequality. And then I also said that after the, and then when God was, I could say that, fed up with the sin which happened during the time, he brought about the flood. Ekuseni sibonile ukuthi sifundile ukuthi mosenza umugqa we-Eden to Eden, sabona ukuthi isono mosesingena uNkulunkulu besekakhathele yiso wabasekaletha umzamqolo. And then God also wanted to teach his people, teach the people during the time about his character. uNkulunkulu bekafuna nokufundisa abantu ngaso lesi sikhathi ngesimilo sakhe. We know what happened after the flood. People got scattered around the world. Siyazi ukuthi emva kozamqolo abantu baba seba bebahlazekile bebangekho ndawonye. During the time of the Tower of Babel. Ngalesikhathi lapho kulesikhathi se Tower of Babel. So God had to find means of gathering his people back. uNkulunkulu bese kumele ukuthi ebe nendlela yokuthi abuyise abantu bakhe. So we spoke about that he had two challenges. uNkulunkulu sikhulumile ke ekuseni ukuthi bekaneyinkinga ezimbili. One is communication, Eyokuqala ke bekuwukhulumisana, and the second one is stiff-necked people. Eyesibili bekuwabantu abalukhuni abaqina ikhanda. And in communication, we see how during the line of Eden to Eden, how he develops a different method of reaching his people. Siyabona ke ukuthi ngokukhulumisana masibuke lo muqha we-Eden to Eden ukuthi uNkulunkulu uzame kangakanani izamo sakhe ukuthi akhone ukufinyelela ebantwini. And it's through writing, peace roads, printing, train and telegraph, and today the World Wide Web. Uyenze lo msebenzi ngokubhalwa ngendlela zokuthula ngokubhaliwe ngesitimela kanye nangokuxhumana kwefoni kanye futhi nange-internet. And then we also saw how he deals with stiff-necked people. Siphinde sabona ukuthi uNkulunkulu usebenza kanjani nabantu abalukhuni. And we spoke about ancient Israel and modern Israel. Sakhuluma ke ngo-Israyeli wasendulo no-Israyeli wamanje. And in ancient Israel, we saw during the 400 years of bondage in Egypt, Ku-Israyeli wasendulo sibonile ke basathunjwe eGibhithe. God's people, they lost the Sabbath and they got mingled with idols in Egypt. Abantwana bakaNkulunkulu balahlekela ke ukukhonza ngesabatha bese ke bahlangahlangana ngokukhonza nezithixo zaseGibhithe. And after the Alpha, in the end of Alpha of ancient Israel, Sabbath was reinstituted. Emva ko masibuke kulo muqha lo ekugcineni kwalo muqha sibona ukuthi isabatha liyaphindiselwa. But then they still kept idols. Kodwa ke siyazi ukuthi ngokwamoya bese basagcina ithixo. It's in the period of Babylon that they forsake idols worship, but they keep the spirit of idol worship. Siyabona ukuthi ngasikhathi bathunjwe eBabiloni baba ke sebahlukana nezakhiwo zezithixo konje kodwa ke baqhubeka ngokukhonza ngesikamoya. And it's during the period in Rome where God reveals his nature to his people. Sibona ukuthi uNkulunkulu uveza isimo sakhe ngalesikhathi lesi ba kubusa khona iRome. The nature of his kingdom. Asikhomba ke isimilo sombuso wakhe. And then we also spoke about modern Israel, Sibona ke uIsrayeli wamanje how they also took different history, but we could say that same approach or same reformation. Sibona uIsrayeli wamanje undlula ke kumlando ocishe wafana nalo wasendulo kodwa ke izimo azifani ngazo zonke indlela. We have the 1260 during the Dark Ages. Siyabona ke i-1260 lapho khona basenhlane. And then in 1798, God raises up the Millerites. Ngalo nyaka ke sibona uNkulunkulu aveza ama-Millerite. And in this time, during the Dark Ages, God's people have lost the Sabbath, and also they came into a church and state relationship. Siyabona ke ukuthi ngaso lesi sikhathi lesi abantwana bakaNkulunkulu bese balahlekele ke isabatha kanye futhi abantwana bakaNkulunkulu beba they lost the Sabbath, but then they got into a church and state. Yeah, they got, Baba ke sebangena kubandla elihlangene kanye nombuso. And it's in this period where end of modern, the Alpha history of modern Israel, that the Sabbath was reinstituted. Siyabona ke ukuthi ekugcineni kokuqala kwa-Israyeli wase wamanje sibona isabatha kanye futhi liyaphindiselwa. But they had the challenges with church and state relationship. Kodwa ke baba nje nenkinganyana ngebandla nokuhlanganisa kombuso. So this time, this church and state relationship was, what can I say, was overthrown, or they got cured from the church and state relationship. Kulesikhathi lesi masindlula ku-1888 siyabona ukuthi abantwana bakaNkulunkulu basindiswa kule bandla elihlangane kanye nombuso. Hence, there is no Sunday law here. Ingakho sibona ungekho umthetho wosonto kulesikhathi lesi. But then, during the history of the 144, the Omega history, Mase sibona ke kulo mlando lo wokugcina waka-Israyeli wamanje, even though Adventism is cured of Sunday worship and they reinstituted the Sabbath, nanoma sibona ke ibandla lamasabatha lisindisiwe kumthetho wophawu wosonto, they still had the spirit of a church and state relationship. Basesenabo ubudlelwane bebandla nemibuso. They got mixed with Protestantism. Kuhlangahlanganisiwe ke nama-Protestant. Hence, in the ancient Israel, they got mixed with paganism. Ingakho sibona ke ku-Israyeli wasendulo lapho khona bahlangahlanganisa nezithixo. So we also touched on the history between 2014 and 2019. Siphinde ke saveza ke lo mlando lona ka-2014 kuya ku-2019. And then we spoke about how this message, when the Midnight Cry came, we saw that it was good versus bad. Siyabona ke ukuthi lo mlayezo lona mase kufika umlayezo we-Midnight Cry bekumlayezo omuhle oqhathaniswa nomlayezo omubi. Through the World War I, World War II is equal to World War III. Sibonile kule zifundo lezi zempi yomhlaba wokuqala neyesibili, sabona ukuthi ilingana nale yesithathu. How Hitler is bad Njengoba sibone ukuthi uHitler mubi and Churchill is good. noChurchill amuhle. Then we see that this means that Donald Trump is a bad leader versus Clinton. Siyabona ukuthi uDonald Trump ungumholi omubi masiqhathanisa noHillary Clinton ongumholi omuhle. This is easy math. Lena ke ukubala okulula. Hence, one plus one is equal to three. Ingakho ke sibona ukuthi 1 plus 1 kulula nje ukuthi uthole impendulo yakhona kungu-3. Then we lastly spoke about how this message becomes difficult as we go through every dispensation. Sabona ukuthi lo mlayezo uba nzima kangakanani uma sindlula kwezinye izikhathi. In 2019, we see Joe Biden, Ku-2019 sibona umongameli uJoe Biden. And Joe Biden is a leader of compromise. Siyabona ukuthi uJoe Biden ke ungumholi ontengantengana. And as I said, that one plus one is equal to three is easy math. Njengoba bengishizo ke ukuthi kunale mibalo lena elula. In school, when you get a subject right or a topic right, Esikolweni ke uma uphumelela ezifundweni, you get to a more difficult topic or a difficult grade. Munichubeke niqhubekela lapho khona nizothola khona ukuthi kujulile, kunzima. Where we move from one plus one is equal to three, Lapho khona sisuka khona kule mibalo and now we begin now to solve for x. Sesiqala ke ukusolve for x. So I wanted to touch on this history of 2019 to 2021. Bengifuna ke ukungena endabeni la kulomlando waka 2019 kuya ku 2021. This difficult dispensation. La kulesikhathi lesi esinzima. In this dispensation, as I said, that we see Joe Biden compromising, especially in foreign policies. Kuso lesi sikhathi lesi, njengoba bengishizo ukuthi sibona ke uJoe Biden antengantenga, akhethisa kulesikhathi lesi. And Joe Biden is likened to Henry Clay. UJoe Biden yena ke ufana kanye noHenry Clay. Because when we looked at the history of Henry Clay in 1850, Ngoba ke uma sibuka lo mlando kaHenry Clay kulonyaka ka-1850, we see Henry Clay as a compromising leader. Sibona ke uHenry Clay njengomholi ontengantengayo. And this is how we also see that Joe Biden is a compromising leader. Ingakho nathi ke sikhona ukubona ke uJoe Biden unomholi ofana noHenry Clay. This message here, it was easy. Lo mlayezo ke kulesikhathi bowulula. This time, we'll look into how this message becomes difficult. Sizobuka ke ukuthi ke. Le ndaba iba nzima kanjani? Okay, I just want to read here. Ngizolethana indaba. It is not that simple Akuselula. If you are a graduate to the class that gets harder. Uma uwumuntu othola izinqu kuba nzima. It's a way of seeing, understanding this dispensation. Indlela yokubona ukuthi ukhona ukuqonda lesikhathi esikiso. So when Elder Tess was making the study, Uma-ke umdala uTess bekayenza lesifundo back in 2021, kuyo lo nyaka, she sent an article on the media broadcast. Wathumela-ke isifundo ku-media broadcast. Let me just forward it on Zoom. Ithi ngiyihlole bese nginithumele sona. Then we're going to read, we're not going to read everything, but we're just going to read some few paragraphs. Sizobe-ke sifunda kiso lesihloko lesi kodwa hhayi yonke into, kodwa sizofunda okunye nokunye. Okay, I've sent the article. Okay, sengithumelile. Okay, so I'm going to read, okay, let me see. Okay, what I'm going to do is actually, I'm going to paraphrase instead. Oh, into engizoyenza-ke kuze ukuthi kube lula, ngizomane nginitshele indaba. Okay, so the person who wrote this article, Umuntu-ke obhale lesihloko, he's going to make many point on the left are looking for at the riots that took place on the Capitol Hill. Uzobheka kakhulu-ke okuningi kwesokunxele kwalesimo or kwale ndaba le eyayenzakala lapha eAmerica ku-Capitol Hill. And saying that America has been looking for it because Americans keep intervening in foreign conflicts. Asho ukuthi hayi iAmerica itholile into beyifuna ngoba beyihlezi ingenelela izinto zangaphandle. Doing damage with governments on their countries. Bamosha ke uhulumende kwezinye izigaba. Now and finally they get to know what it does. Manje ke sebayabona ukuphumelela kwalento abayenzayo. And the argument of the author is that it is too simple. Oletha indaba umbhali uthi yena lokhu nje kulula. You remember when there were Capitol riots in USA? Nisakhumbula ke lesikhathi ke kuba namatoyitoyi e Capitol Hill America? It is similar to what we said the previous dispensation. Kufana nalento esiyikhulumile kulesikhathi esidlule kiso. What this author is saying. Lento ekhuluma ilo mholi, ilo mbhali. During this dispensation of 2014 and 2019. Kulesikhathi ke saka 2014 no 2019. That this is a simple history. Ukuthi le hayi isikhathi nje silula. The United States is a hypocrisy. IAmerica ke yona. Inokukhohlakala. The Gulf War was a bad idea. Lempi le ye-Gulf bekuwumbono nje omubi. The Iraq War was a bad idea. Impi lese-Iraq bekuwumbono omubi. Afghanistan's effort to destroy the Taliban was a bad idea. Kanye-ke no-Afghani uma u-destroy i-Taliban bekuwumbono omubi. The overthrow of democracy in Iran was a bad idea. Ukuwisa umbuso wase-Iran bekuwumbono omubi. When we go back to the history of 2014 and 2019, Masiphindela kuwo lo mlando, it was simple and good. Bekukuhle kulula. America is a global bully interfering in politics of other countries. I-America yona-ke iyahlukumeza, ihlukumeza nje izizwe eziningi. Its own position as the world's ruling power Ku position to promote its own position as the world's ruling power. Ukuphakamisa isimilo sabo njengabantu ebanamandla kakhulu. So that its position on the world stage is not called into question. Kuzokuthi isikhundla sabo emhlabeni singasuswa. Yes. So this author is writing this article here in 2021. Lo ubhalayo ke ubhala ngaso lesi sikhathi. And he's commenting on what America did during this previous dispensation. Ukhuluma ke uveza izinto ezenze eAmerica kulesikhathi lezi ezinye ezidlulile. And he shows how bad America dealt with foreign policies. Uyakhomba ukuthi iAmerica iyenze kabi kangakanani ngendlela zayo nabantu bangaphandle. The Gulf War, the Iraq War, and Afghanistan's effort to destroy the Taliban. Uyazisho ke ufundisayo. And then nationalism and racism are much more complex issues and they are so important. Ukubandlulula ke kwezwe lonke kanye futhi nokubandlulula racism ngizothi yini? Ukubandlulula abantu. Ukubandlulula ngokwebala. Okay. These same nationalistic principle can and have been used to end or prevent America's intervention. Nationalism. Ukubandlulula kwezwe. Principles can and have been used to end or prevent American intervention. Ukubandlulula kwezwe kuyenza ke iAmerica ukuthi ingakhoni or ihluleke ukungenelela nokuthi isuse To intervene in foreign policies. Ukuthi ingenelele kuzinto zangaphandle. And the example he gave is that of Donald Trump. Isibonelo anikeze ngaso ke ile yaka Donald Trump. When for years the Kurds supported him in Syria, Lapho khona support Caesar. Lapho khona bekasiza kakhulu eSyria. But to please his Turkish allies, he withdrew the American troops. Kodwa ke kuze ukuthi achaze abangani bakhe baseTurkey, Leaving the beka wasusa amabutho akhe. Leaving the Kurds vulnerable and saying they can play with a lot of sand, in other words. Ayekela ke amakati. Amakati cat. Yeah, Kurds. Cat. Inama Turkey and Kurds, the Kanjani? Cat. Kurd, Kurds. It's a name. Kurds. Let's take care of our own nation. Masinakekeleni umbuso izwe lethu. Let's build walls. Masakheni ke amajonga. Let's bring our troops home. Masiletheni amabutho ethu siwabuyise. Let any dictator who wants to commit genocide do so. Masiyekele ke ofuna ukubulala abulale. Let the foreign economy, whatever it is, crumble under our sanctions. Masiyekele ke bangaphandle ukuthi ba crumble. Babhidlike. Let's take care of America and forget about the needs of the rest of the world. Masinakeni ke izwe lethu iAmerica sikhohlwe ngalaba bangaphandle. So the author says, USA stopped interfering, and that's a very simplistic argument. Hayi obhalayo uthi iAmerica iyekeleke ukuzifaka and ibonakala kuyindaba nje ilula. So what he means actually is that interfering in other people's countries is a very difficult thing to do. Into ke ayishoyo ukuthi ukungenelela kwezizwe ezinye zangaphandle into enzima ukuthi singayenza. So a simple thing to do is to not interfere, Into elula nje ke ebangayenza ukuthi bazikhiphe. Is to let these countries rule themselves. Ukuthi lezi zizwe lezi ezinye zichubeke zizole ngendlela zayo. So Donald Trump used the same racism and nationalism uDonald Trump ke wasebenzisa ke ukuhlukumeza ngesikhumba to assert that America should not interfere in politics of other countries. Ukuze ukuthi agcizelele le ndaba yakhe ukuthi America mayizikhiphe nje kwezizwe ezinye. The fundamental problem is much more subtle. It is too simple to say good versus bad. Inkinga ke lana ukuthi isikelo sale ndaba le kulula ukuthi singathi ilula kanti It is much more subtle. Is it simple? It is much more simple to say that good versus bad. Kulula ukuthi ungavele uthi okuhle kuqhathaniswa nokubi. Like the spirit of United States in the business of the United States. Njengo America ngendlela eziphatha ngayo ngezinto zayo. That intervenes. Eziphatha ngayo ngendlela Intervenes in other engenelela kwamanye amazwe. Because I would say that the Kurds should have been protected. Ngoba ngingasho ke ukuthi labantu ama-Kurds abantu ebadinga ukuthi bangavikelwa. The international genocide must not remain unanswered. Le ndaba ke yokubulala abantu emhlabeni wonke akusindaba ekumele sithule kiyo. Therefore, there are cases where countries interfere in the politics of other countries. Ikhona ke isikhathi lapho khona ezinye izizwe zingenelela indaba ezenzakalayo kwezinye izizwe. One point is simply the problem with the mindset. Indaba ukuthi inkinga esinayo ila engqondweni. The belief in American exceptionalism. Kule nkolo yokuvumela iAmerica. They have this messianic faith in their own ability. Banale nkolo lena yokuthi bazenzela bona. That they can spread democracy, but because they are better than the rest of the world. Ngokuthi ke bona. Bangayenza intando eningi, bayigcwalise kanye futhi leyo ntando leyo emhlabeni wonke. They haven't seen their democracy is so fragile. Ababonanga ukuthi intando yabo yabantu into nje engavele iphihlike. What seems to be the answer is not that the United States should stop intervening. Impendulo akumelanga kube ukuthi iAmerica kumele izikhiphe, but that the United States should join global struggle for democracy kodwa ke ukuthi iAmerica kumele ingenelele enhluphekeni esihlangane nabantu with both conviction and humility. Kube ukuthi bathintekile nokuzithoba. So even when it comes to foreign policies decisions made by America, Kanye futhi uma ke kufinyelela endabeni zezizwe zangaphandle ezibhekisene neAmerica, the position of this movement takes based on prophecy. Thina ke sima sibheka yonke into sibuka isiprofeto. It is not as simple as to say America's intervention is wrong, Akuselula nje ukuthi singamane sithi, hey, laba bona banamaphutha, and freedom totally in other countries is a good thing. Nokuthi ke ukuthi amanye amazwe azimele babe nenkululeko into enhle. Complete freedom from other governments to abuse their people without any consequence. Inkululeko ephelele kumubuso ukuze ukuthi abantu bangagcizelela abanye abantu. Okay, so in the morning I spoke about USA Ekuseni sikhuluma ke nge-USA. And I mentioned that you'd find that when there's an article that is posted on the media broadcast, Uthola ukuthi ke uma kunesihloko or kunendaba elethiwe ku-media broadcast, we might get bored because we think that this is not South Africa. Singabona ke sibhorekile sijele ukuthi hayi singenaphi lapho le ayihlangane nathi singuMzansi. And we might ignore what's happening. Sigcina ke singabheki okuyenzakalani. But then America is a good example or a good parable. I-America ke isibonelo esihle kanye futhi inendaba enhle. Not for just other countries to learn from, Hayi kuphela kwezinye izizwe ukuthi zifunde kuyona, but even us in the movement. Kanye futhi iba umfanekiso omuhle kithi esikhonzayo. So now I've just explained how, through the ideas of Donald Trump, how America withdrew from intervening in other countries or foreign policies. Sibonile ke ukuthi ngokukholwa kuka Donald Trump iAmerica iyenze kanjani ngokuzifaka ekholeni kwezinye izizwe. When Donald Trump says, or he withdraw troops from the Turkey versus Kurds war, Lapho khona uDonald Trump asusa amabutho akhe kule mpi yamaTurkey neKurd, where we find the Turkey abusing the Kurds, lapho khona sibona ke amaTurkey agqizelela alimaza amaKurds. In our movement, we don't take the same approach. Lapho khona sikhonza khona thina ke asibheki izinto ngendlela efanayo. We have to protect those who are being abused. Kumele ke sisindise laba ebahlukunyezwayo. So we started from a simple method of good versus bad. Sicale ke sabona kahle indaba ukuthi imayelana nobubi ngokuqhathanisa nobuhle. We're going into a very complex dispensation. Singena ke endaweni or endabeni esejule kakhulu. When we see, okay, during this history, Kulesi sikhathi, 2019 kulesikhathi sika 2019 to 2021, ukuya ku 2021. In 2020, Ku 2020, we began to learn about the Apis bull. Siqalile ke safunda ngo Apis bull. And it's through this message that we got to understand more about equality. Kulo mlayezo we-Apis bull lapho khona siqonda kabanzi umlayezo wokulingana. Remember, when a message is introduced, Masikhumbuleni ukuthi umlayezo uma ulethwa, God is dealing with stiff-necked people. uNkulunkulu usebenza nabantu ebalukhuni abaqina ikhanda. And we know that during 2018, Siyazi ukuthi kulo nyaka, prior to this period, phambilini kulesikhathi, prior to this period, phambilini kulesikhathi, the message of equality was introduced. Ukuthi umlayezo wokulingana boso ulethiwe. But because God is dealing with stiff-necked people, Kodwa ke ngenxa yokuthi uNkulunkulu usebenza nabantu abalukhuni, God saw that during this time the priest didn't understand equality. uNkulunkulu ubonile ukuthi ayikho into nje esiqondayo ngokulingana. So he had to reveal even more Kwamele ukuthi aveze kabanzi when it comes to this subject. Uma sikhuluma ngale sihloko. Just like the disciples during Christ's time Njengabafundi ngesikhathi sikaJesu didn't understand the nature of his kingdom, bebangaqondi ke indlela yombuso kaNkulunkulu. He had to continue teaching them. Bekumele ukuthi aqhubeke abafundise. That's why they got disappointed when during the cross. Ingakho inhliziyo zabo zababuhlungu uJesu makabethelwa. 2019 was our cross. Lo nyaka bekuwunyaka ke thina sibuka kiwo kuyisiphambano. And the Apis bull message was introduced. Lo mlayezo ke walesihloko wabasuletha kithi. The Apis bull message goes into the root of sin. Umlayezo ke lo we-Apis bull ugxile kule mpande zesono. And we can ask ourselves this question, that why did God introduce this subject? Singabe ke sizibuze ukuthi ingani uNkulunkulu aletha ke le ndaba. This story tells us why the Jewish nation failed Le ndaba le isikhomba ukuthi umbuso wamaJuda uhluleka kanjani. And we know that they failed because they got mixed up with the Egyptian idol worship. Siyazi ukuthi bahluleka ngoba bayihlangahlanganisa bona nokukhonza kwezithixo zaseGibhithe. Today we see how the world is failing Namhlanje ke siyabona ukuthi izwe lona lihluleka kanjani through compromise, ngokuthi bantengantenge. And God is warning us that we shouldn't take the same approach. uNkulunkulu uyasixwayisa ukuthi ke singafani nalaba, singahambi ngale ndlela. We shouldn't get mixed up with compromising. Singatholi ke sesintengantenga kwathina. As Adventism also got mixed with Protestantism. Njengoba ke amasala wagcina ayihlangahlanganisa namaProtestant. They had the Sabbath, Banesabatha, but they kept the Protestant mindset. Kodwa ke ngokomoya nangengqondo bagcina ke bayafana njengamaProtestant. Mostly during ancient Israel, mostly rejected Christ. Siyabona ke ukuthi ku-Israyeli wasendulo abaningi ke azange ba-amukele uKristu. Because they kept idols in their mind spiritually. Ngoba engqondweni zabo nje bebagcwele nje ngokukhonza ithixo. So during our time, Kulesikhathi esikiso, the beliefs in our dispensation, iy'nkolo lesi esikholelwa kizo, when this relates to marriage, muyihlangana nje sikhuluma ngokushada, that this homage is displayed as nationalism, ukuthi-ke le ndaba le ikhombisa nje nationalism, njenge-nationalism, sexism, sexism, and homophobia. Ne-homophobia. So, understanding the Apis bull Ukuqonda-ke i-Apis bull helps us to be on the right side when it comes to these topics. Kusisiza-ke ukuthi singazitholi sintengantenga kule fundo lezi. Because the root of sin is discrimination. Ngoba siyazi ukuthi impande zesono ukubandlulula. So there's no time to compromise Asikho isikhathi sokuthi singantengantenga when it comes to this subject. Uma sibheke-ke le ndaba le. I just want to go back to the history during the Alpha history of modern Israel. Ngithanda-ke ukuthi ngiphindele emuva ngibheke kulo mlando lo waka-Israyeli wamanje wokuqala. I want to show you how compromise is bad Ngifuna ukunikhomba ukuthi ukuntengantenga kukubi kangakanani. by talking about Henry Clay Ngokuthi sikhulume ngalo muntu uHenry Clay and Abraham Lincoln. no-Abraham Lincoln. Okay, we're going to take the Whig Party, Sizothatha-ke ezopolitiki, i-Whig Party, Abraham Lincoln's racist statement in 1858, Sizobheka-ke isisho esakhuluma nguye u-Abraham Lincoln kulo nyaka, sokukhuluma ngokubandlululo kwesikhumba. What did he do wrong? Kuyini akenzile okubi? There is an end result that would mean he is victorious. Kunempumelelo le ezakhomba kungathi hhayi unqobile. It is not about his election, but the government's position. Akusi mayelana nokukhetha kwakhe kanti futhi nokuphatha kombuso. If he wants success and he knows the way to success, Uma afuna ukuphumelela and ayazi kanye futhi indlela yokuphumelela, is the vote of the South. Kumele athole-ke amavoti kulabantu baseMzansi. We know that the issue of slavery Siyazi ukuthi indaba leyo konjeni slavery discrimination yokuhlukumeza. We know that the issue of slavery, Siyazi ukuthi indaba le yokugqila, it was the North versus the South. Bekuyini iningizimu, North versus South, In USA. eAmerica. So because Abraham wanted the votes of the South, Ngoba ke uAbraham bekadinga amavoti walabantu baseMzansi, he had to compromise and speak in such a way that he would get votes from the South. Bekumele ukuthi ke ayithengise akhulume ngendlela yokuthi bantu bazomthanda. The same way as Henry Clay wanted to be in the Senate, Ngendlela efanayo lapho khona uHenry Clay bekafuna ukuba phakathi ku-Senate, he had to compromise his ideas bekumele ukuthi nje yonke imibono yakhe abe nokuntengantenga kiyo to get the votes from the South. Ukuze ukuthi akhone ukuthola amavoti kubantu baseMzansi. Okay. Okay, I'm also going to read this statement. Ngizaletha nayo indaba. Stop the spread of slavery throughout the United States. Yekelani ke ukugqwalisa kobugqila la eAmerika. Make prudent decisions. Yenzani ke i kunjeni decision? Check masinya. Yenzani ke izinqumo ezihlakaniphileyo. Take small, moderate steps. Thathani iy'nyathelo ey'ncane. Don't interfere in the affairs of the southern states. Ningangeneleli ke kule ndaba lezi zabantu base Southern State. Support the freedom of the southerners. Masivumeleni kunjeni freedom, inkululeko yalezigqila lezi zase South to choose their own future. Ukuze ukuthi bakhone ukuyikhethela impumelelo yabo. Support Joe Biden. Sizani ke nisupporteni Joe Biden. Preventing Donald Trump from having a second term. Sivimbe ke uDonald Trump ukuthi aqhubeke abuse kwesibili. These are strategic steps. Lezi ke inyathelo ezihlakaniphileyo. If you think about these reasons, these things, Uma nje ucabanga ubhekisise ke lezi zinto, it is reasonably even fair, hayi kona kuyabonakala. And yet the prophecy continues to illuminate it as wickedness. Kodwa ke isiprofeto ke kuyakhomba ukuthi hayi lokhu hayi into nje elula. Saying it's what the movement has to see that's wrong. Ithi ke yini ke thina kumele siyibheke eyimbi? It's what's bad on the outside and what's bad on the inside. Yilokhu ke okubi ngaphandle kuphinde kuba kubi ngaphakathi. When the Israel made a calf, Uma ke sibuka abantwana baka-Israyeli uma bayenza isithixo, this doesn't justify the means. Lokho ke akusho lokho impumelelo yabo kwasekugcineni. When Abraham wanted the votes from the south, U-Abraham Lincoln makafuna ke amavoti kulabantu laba base-South, as well as Henry Clay, kanye futhi no-Henry Clay, this doesn't justify the means. Le ke ayithetheleli ke izindlela. Voting for Joe Biden as a compromising president, Ukuvotela uJoe Biden njengohulumende ke ontengantengayo, it doesn't justify the means. Hayi ke ayithetheleli izindlela. And we know that USA failed during the history in 2016. Siyazi ukuthi i-USA ayahluleka kulo mlando ka-2016 when it voted for Donald Trump. Uma ke ibeka uDonald Trump umnikeza isihlalo. So people had to vote for Joe Biden Abantu bekumele ke ukuthi bavotele uJoe Biden even when they don't like him as a president, nanoma nje uma bambheka bangamthandi, but because they don't want Donald Trump. Ngoba ke abamfuni ke lo uDonald Trump. It seems like Joe Biden was a better mean. Kuba ke kungathi uJoe Biden bekangcono nje. So I just want to read this as well. Ngifuna ukuletha nayo indaba enye. Then I'm going to conclude with my study. Mangiqeda ukufunda ke ngizosonga isifundo. God has chosen the story of the Apis bulls as precisely what we need to understand in this story. uNkulunkulu ke ukhethe lesifundo lesi se-Apis Bull ngokuba kukhona afuna ukuthi sifunde ngaso lesi sifundo. And he's moving towards the formalization of this message. uNkulunkulu usiholela ke ekugqileni kulomnyaka kule message. We deal with ministries in this movement. Lana-ke sisebenza kanye ngama-ministry at an organizational level, at an organizational level. Sidila ngama-ministry ukuze ukuthi sifike la kuphakeme khona. And almost all of these organizational issues are not administrative or structural. Kubukeka kwangathi inhlangano zethu nje azikho aziqaqile. But it is a hand-to-hand fight with nationalism and sexism. Kanti-ke sisempini siyalwa, sibanga-ke i-nationalism kanye futhi ne-sexism. When a ministry decides to organize a camp meeting and two men on the steering committee, Ilokhanji inhlangano moyizama-ke ukuyenza amadokodo amadoda amabili do not consult with the women of the steering committee, hhayi-ke abakhulumisani nalo wesifazane ophethe. They decide to go to the church group Babona ukuthi kungcono bona ukuthi bahambe phambili baye ebandleni to provide financial assistance for this camp meeting. Ukuze ukuthi basize ngezimali. Then contact a man even if a woman has been placed in a leadership position. Bathinte-ke owesilisa lo wesifazane obekiwe angabonakali to seek their agreement for the project. Ukuze kuthi bona bakhone ukugcwalisela lo msebenzi abawenzayo. This whole thing is kept separate from the woman who is a continental leader. Lento le-ke bayayifihla abayikhombisi or bayitshele lo wesifazane ophethe. We are not fighting against organizational battles. Lana-ke asilwi-ke nenhlangano or nabaphethe amabandla. But we are fighting against battles related to sexism. Kodwa-ke sisempini esihlangane ne-sexism. When two small children within the movement were raped and their families, in their distress, informed the members of the steering committee, Lapho khona masibona abantwana ababili bahlukumezekile indaba yakhona ilethwa kubaphathi of the ministry, ebaletha iletha kubaphathi laba abaholayo and that this man on the board Qhubeka. Takes 5 days to transmit the information to the ministry, Bese owesilisa-ke ophethe uthatha-ke iy'nsuku eziyi-5 ukuze ukuthi alethe le ndaba yokuthi kukhona abantwana ebadlengulwa. When he is forced to do so, Uma kumele ayenze-ke then they take 2 weeks to inform the continental leader. Bathatha-ke amaviki amabili ukuze ukuthi bazise-ke obaphethe. Then writes a report avoiding to write the word rape. Bese-ke makaveza indaba akayivezi yonke iphelele, akayibhali yonke ukuthi kunabantu ebadlenguliwe. Uvela ayibhale nje. The organizational struggle in this dispensation is not disconnected from the message. Ngizama ukunikhomba-ke ukuthi eyi ubunzima esibhekisene nabo kulesikhathi lesi akusinto ehlukene From the message. Ehlukene-ke nomlayezo. The reason he needs intervention is because 18 months ago we promised change. Isizathu sokuthi-ke kube noshintsho ukuthi singenelele ukuthi kulesikhathi esidlulile sithembisa ushintsho. It was easy in 2014 and 2019. Bekulula ngaleso sikhathi. Elder Jeff would have said that I don't want anything to do with it. Hhayi-ke musibheke laba bebasihola lokhuya kudala u-Elder Jeff bekazothi hayi mina-ke ngicela ningangifaki. But today it's more difficult. Kodwa manje ayi kunzima. Because many of the people have said they believe in these changes, Ngoba abaningi bathi bathe bona bayakholelwa kulokhu. Saying we are with you, Tez. Bathi hayi thina sikanye nawe. We are on your side Sisonke. And we'll fight together. Hayi sindawonye sisolwa sonke. And God says Uthi-ke uNkulunkulu. They've abandoned the form but not the spirit. Hayi ke bona bayekele lokhu okuphathekelayo kodwa inhliziyo zabo azivumi. And that will not be tolerated in the movement. Lokhu ke asikubekezeleli thina ke la. The reason I had to read this direct word from Elder Tess Isizathu sokuthi ngifunde ngqongqo lamazwi abuya kumdala. I wanted to address the genderism within the organization. Bengifuna ke ukuletha indaba yokuthi ngikhulume nge-genderism. How we can find ourselves in the bad side within the movement. Ukuthi singazithola kanjani kule ebubini. We can see what's happening in America. Hayi America isikhombile ukuthi kuyenzakalani kiyo. We can see what's happening outside. Siyabona ukuthi ngaphandle kuyenzakalani. And you might think that, oh, it's so bad. Ungaze ucabange ukuthi hayi kubi impela. But then you don't have to look as far as outside to see bad. Kodwa ke ungayi nje ekudeni ukuze ukuthi ubone izinto ezimbi ezenzakalayo. You just have to look within the organization Bheka la kithi hayi kubi. And things that are happening in every region or country. Ubone ke izinto ezenzakalayo kwezinye izizwe kanye nakwamanye amaminista. Okay, I also want to read this, then I'm going to close. Ngizoletha amayindaba ngifunde bese ngiyavala. But then I wanted to also touch on this point. Ngifisa kanye futhi ukuthi ngithinte nayo indaba. The fight is not against organization. Ukuthi le mpi le akusikuphela nabaholi or nezobuholi. But the fight is against sexism. Kodwa ke impi le imayelana ne-sexism. Then I'll just read this again. Singifunde. Something else. Okay, when a woman leader is told by members of a sexist men's club Uma ke umuholi utshela abantu besilisa ebangakhona ukuqwashisa ubulili members of the sexist men's club ebaqwashisa ubulili that her organizational male is too cold, bathi hayi owesilisa lo akangene. It is not about organization but about sexism. Siyabona ukuthi akusike ngokuhola kodwa imayelana ngokucwasa ngobulili. It's something that they would never say to a male leader. Into ke bangeke bavuke bayishize kuloyo wesilisa. If they want a warm mother figure, Uma bafuna umuntu othobekile, Catholicism is more than happy to give it to them amaKatolika ingakhona ukubanikeza lento abayifunayo. Because they will get a nicer one and a virgin one. So it's much better. Bazothola ke eyihle ethobekile yini virgin? Intombi nto kuzoba lula nje mo bayifuna. So I see brothers commenting on chats Hayi sababona ke abobhuti ebakhulumayo and they fail the equality test. Abahluleka ke ngokulingana ngesivivinyo sokulingana. When they call their wife cold, Uma babiza abafazi babo bathe abangeneki. And they can do whatever they want. Bayenze nanoma yini abafuna ukuyenza. And the problem is that in order to keep the peace so that we can stay in the movement, Maye inkinga ifika la. Ifikela ekutheni sekumele sibe nokuthula ukuze ukuthi wonke umuntu akhone ukuhlala angaphumi. I will no longer say that the end justifies the means. Angeke ke ngisakusho lokho ukuthi ukuthi isiphetho sithelela izindlela. We will intervene. 3. But the equality message did not say that the ministry leaders had the right to practice inequality. And ayisho nakancane ke ukuthi laba abaholayo ema-ministry emabandleni banemvumo yokuthi bangahlukumeza without our intervention. Ngaphandle kokuthi thina singangeneleli. As if the South had the freedom to practice slavery. Kungathi nje laba base South bebanawo amalungelo okuthi bahlukumeze. As if the South had the freedom to practice slavery without the intervention of the executive government. Kwangathi laba base South bebanawo amalungelo wokuthi babe Intervention. Babe nobugqila, bayenze ubugqila ngaphandle kwahulumeni. And almost every organizational conflict within the movement Kanye futhi nayo yonke impi esibhekisene nayo ngamabandla boils down to the failure of issues of nationalism and sexism. Ifika ifinyelele lapho khona sibona ukuthi hayi la ngathi siphikisana nge-sexism ne-nationalism. So the issue here is not a organization. Hayi la siyabona ukuthi hayi inkinga akusi mabandla. The issue here is about sexism. Indaba ukuthi yilo i-sexism. We cannot avoid problems just because we want to preach peace and safety. Asikwazi ukuthi sibalekele iy'nkinga ngenxa yokuthi sifuna ukuthi kube nokuthula nokuthi abantu bangaphumi. There's no peace and safety when someone is abused. Ukuthula kukuphi umuntu makahlukunyezwa? As much as the majority of people who commits abuse is men, Nanoma sibona ukuthi ngobuningi abantu abaningi abahlukumezayo amadoda, women are not let go of the same abuse. Abesifazane They are not let go of committing the same abuse. Akuselula nje ukuthi bangagqizelela bona njengamadoda. If you think a woman in your congregation is committing adultery, Uma ucabanga ukuthi owesifazane la nihlala khona emabandleni uyaphinga, but you contacted her husband, kodwa ke wena uthinta indoda yakhe, then you are putting yourself between two women. Uzifaka ke wena phakathi kwabesifazane ababili. No matter your race and gender, Nanoma ungaba isikhumba esinjani, nanoma ungaba owesifazane or owesilisa or if you are a woman, you can behave badly and attack other women. Ngoba umuntu wesifazane hayi ungaba umuntu nje onganazibhalo ulimaza abantu. You'll also find yourself in the bad side of this. Yeah, the best side of this example. Uzagcina nawe ukuzithola usebubini kulesibonelo lesi esisenzile. Okay. So the points, let me see. Okay, I know that I said I was going to conclude, but I'm gonna, now this is the last paragraph, then I conclude. Ngiyazi ngithe ngizovala manje kodwa indaba ayipheli. Ngisafuna ukuletha nako okunye. Okay, in this dispensation between 2019 and 2021, Kulesikhathi the reason for this dispensation of organization is the message of equality. Isizathu sokuthi kube nokuhlangana into eletha ukuhlangana umlayezo wokulingana. It has come and God said, "Will you bring in the message of equality in the line of organization in this movement?" Ifikile ke uNkulunkulu sekathi ungakhona ke ukuletha umlayezo wokulingana kule bandla. It seems like Pamenda and I and your continental elder are missing. Into ke thina njengabaholi singayiboni ibonakala kwangathi siboni. It's because we are operating on too many southern states. Ukuthi ke thina nathi sisebenza kakhulu kulama southern states where these organizational structures needs to be put in place. Lapho khona lamabandla kumele abekwe kahle. This is not to take away people's freedom, Akusikuthi nje abantu asibanikeze inkululeko. But to protect the people who are in fact vulnerable. Ah, ukuthi silungise or sisize labantu laba ebazithola basebunzimeni. And I never to intend to do this work alone. And mina angizimiselanga ukuthi singayenza lo msebenzi ngingedwa. This job requires people. Lo msebenzi udinga nina nonke. I was disappointed with some people I thought would fight alongside me, Baningi ke ebavisa inhliziyo ezibuhlungu esicabanga ukuthi bazolwa kanye nathi. But for some reason and often fatigue, Esikhathini esiningi and ngathi kunokukhathala. They didn't. Hayi, abayenzi next. It will be much more intense Kuzoba chubeka. As we approach the Sunday law. Kuzoba kuhle musingawenza uma sihlangabeza masihlangabeza i-Sunday law. The study of the Apis Bull was only a warning, Isifundo lesi se-Apis Bull bekusixwayiso nje but we kuphela. Must insist on it. Kodwa ke kumele sijule kiso. Yes, so I just hope that everyone understood today's presentation. Ngiyathemba ukuthi sikhonile ukuqonda isifundo sanamhlanje. At least in the morning and right now, I try to simplify everything that Elder Tez covered. Ngiyacabanga ngizamile ukuthi ngisonge kahle lesifundo lesi. But what I wanted to show and highlight Into ebengifuna ukuyiveza kabanzi is that when we see the world compromise, uma sibona umhlaba untengantenga, the movement or the organization won't compromise. Ukuthi thina ke ngeke santengantenga. When we see cases of abuse happening in the movement, Uma sibona nje abantu bagqizelekile phakathi kuthina, the movement through the organizational leaders abaholi and the people, the church members, kanye futhi nebandla, they will intervene. Sonke sizongenelela. Yes, and that's the point that I wanted to make. Yiko lokho bengifuna ukukuveza. Because we shouldn't be stiff-necked people. Akumelanga sibe abantu abalukhuni abaqina amakhanda. We should always be willing to learn. Kumele sibe abantu ebavula inhliziyo, When we struggle with situations and problems, ebakhona ukufunda ukuze ukuthi uma sihlula inkinga, we shouldn't be afraid to speak up and seek for help. Ukuthi singasabi ukuphakama sifune usizo. There are people in the organizational structures, Bakhona abaholi ke even members of the movement, kanye nabantu ibandla who are willing to help. Ebakhonayo ukuthi hayi bangaletha isandla basize. I urge people to seek the help from people around them. Ngiyanxusa ukuthi abantu bangasabi. Badinga usizo ebantwini. I know that we're living during difficult times, Ngiyazi ukuthi siphile ey'khathini ezinzima. And the sin which we spoke about in the morning Isono esikhulume ngaso namhlanje ekuseni keeps on increasing and increasing, siyanda, siyanda, keeps on siyanda. Getting worse and worse. Siba nzima, siba nzima. Even the world through climate change Kanye futhi nezwe through climate change is getting worse and worse. Liyalimala. Just that before I close, there's a statement that I was looking for. Oh, yeah. So earlier this morning, Namhlanje ekuseni I began by quoting this, ngicala ngokuthi ngiveze nayo indaba. And I'm going to quote it again. Ngicabanga ukuthi ngiveze futhi. The world quickly descends into chaos Umhlaba uyahlangahlangana masinyane as the strong abuse the weak. Njengoba abanamandla bagqizelela abanganamandla. And I want to say that the world has raised this movement. The world. God has, thank you, God has raised this movement uNkulunkulu ke ulo usimisile to be a support to the weak. Kuze ukuthi khona sifuna ukusiza laba abanganamandla. So yeah, I don't know, before if I close, I don't know if there are any questions and contributions Angazi noma ikhona imibuzo or Oh. nokungezelela. Or comments. Hello, Hello. Thank you for the lesson. It was very comprehensive and easy to follow. And what my comment is to read a statement. I don't know what the abbreviation means, SW June 23, 1908, paragraph 7. Oh, can you please? That it says that those who walk in the light will progress. They will grow up to the full stature of men and women in Christ Jesus. This is the truth of sanctification through the truth. Truth is progressive, and those who are preparing for the last great day will go forward in accordance with the accumulated light which shines upon them from the prophecies and from the lessons of Christ and his disciples. Then he goes on to say, regarding the rapidly approaching advent of our Lord, the prophet Malachi raises the question, who may abide the day of his coming, and who shall stand when he appeareth? Surely the arrows of God's wrath will pierce where the arrows of conviction could not. And then where will the sinner flee when God pronounces judgment against him? So it continues in that breath, but I wanted to emphasize on the accumulation of light. And the fact that we are here at the end of the world, we don't have any excuse not to be on the right side of the issues that are pertaining to sexism and nationalism. And the examples that you've given of compromise. Yes, we can always say that the pioneers in the American history, they didn't have enough information. Even when they were drafting the Constitution, they didn't really know which direction this action they were taking was going to lead their country. And maybe one could excuse them for the compromises that they made. Because imagine they wrote a constitution that said all men are equal. And yet they proceeded to get into a civil war fighting over the status of Black men, Black people in their country. So clearly, whether that is purely out of compromise or a lack of sufficient light, because obviously maybe perhaps at that time the light was still to progress to the degree where we are at now. Yeah, one could always say that their light was not as full as the light that we have now. So for those of us in the movement now, what separates us from Adventism is the fact that we have allowed ourselves to progress, and we have challenged ourselves by believing in this message when it began in 1989. We have challenged ourselves that when God leads, we are going to follow him. It's just that so many people who have left the movement and so many people who are still in the movement are falling away, because when now God points out the direction, many are not willing to follow. It's interesting that when we used to be in a time when we would study complex prophetic lines and symbologies and all the rules of Miller and the histories, we were so many, we were so enthusiastic, we gave up everything to follow this light and try to understand these complex prophetic studies. And yet the message was very, very simple, because the Midnight Cry message came and it pointed us towards gender equality. And not just gender, but national. So sexism out, nationalism out. But it's amazing that when the message became very simple and it was all about how we treat the other person or how we view the next person, that so many of us stumbled, so many people stumbled upon the message, and so many people even today are still stumbling. Elder Pamenda was teaching us the other day that the way that people are leaving the movement now is not how they used to leave it before. Before, they would just up and go pack their bags and leave. But now we leave the message, we leave the movement, but we are still present on the registries, in the meetings, in the Zoom meetings, we still engage, and yet spiritually speaking, we have not engaged ourselves with the message of equality. And so many people who did not stumble before when it was the prophetic complex studies of Elder Jeff and them, now when the message becomes very simple under Elder Tess, love your neighbor, you love yourself, so many people are not willing to walk in that direction. And that is why many people feel that they are being offended by leaderships, by the elders, by people around them, because we are rebuked on how we treat other people. So that is why I was like, here at the end of the world where we are standing, the light has so accumulated all through the generations, these past 16 years. We don't have an excuse. We saw what compromise did to the Americans. We continue to see how it's destroying that nation. And yet in our personal lives, when it comes to sexism and nationalism, we compromise and continue to compromise, expecting that somehow we're going to get into heaven with this kind of mindset. But the thing is that the truth has progressed and it has accumulated enough for us to make a right decision whenever we are confronted by a circumstance that involves how other people are treated. And then that's why it says that Malachi raises a question, who will abide on the day of Christ coming, and who shall stand when he appears? Now that's my contribution. Thanks, Tato. Thank you, Elder Doreen. A very, very good point you made. I don't know if there's anyone else who wants to say something or. Maybe they didn't understand. They want me to clarify. Oh. Okay. Because of time, we'll just close with the word of prayer. Okay. Dear God, we thank you once again for your love and your kindness. We thank you for raising up this movement to be the light to the world during the time where we see how the world is failing in many areas, how patriarchy has continued to damage the state of our world and damage the society as a whole. I ask you that, Lord, you may restore in each and every one of us your true nature, Lord. And I ask and pray for each and every individuals, those who are under difficult situations, under abuse, under discrimination, that you may protect and guide them and show them the way to your love and your kindness, and support them, O Lord, in each and every way and each and every means provided for them. I ask you now, as we are about to close, as we are about to separate, that you may walk with each and every individual. In Jesus' name, Lord, I pray. Amen. Amen. Okay.